Osunu, wetin dey happen? Serve a God that is wonderful. Hallelujah. Hey, I serve a God that is mighty. Yo, yo, yo. This God is a good God. Oh, hallelujah. Hey, you can call him that miracle. Miracle Papa. I want to thank everybody wey dey watch us for Facebook, for YouTube, for ITV, anywhere you dey for the world, you dey for America, you dey for New York, you dey for Germany, you dey for Spain, you dey for France, you dey for Italy, you dey for Austria, you dey for Nigeria, you dey for Abuja, you dey for Lagos, you dey for Edo, you dey for anywhere for the world dey watch us now. You even dey India, you even dey Dubai, you even dey that your location. I want thank you. How life, how work? You see that woman wey dey sell pure water, wey be say una don send different different kind of amount make we take remove that woman from Wuse, things don dey happen. But I wan thank everybody wey don dey donate to take comot that woman from suffer. We receive una 1,000. Some people even send 500, some 5,000, some 10,000, some 15,000, some 20,000, some 30,000. Even some people still dey think say yes, once month end, as time dem get money, dem go send. But that woman now, those money wey una send now, as e be, we don use am do something. You know wetin dey happen now? That woman now, we don rent house for am. We don pay for 1 year, both light bill. We don buy foam o, we don buy gas o, we don buy light, gas cooker wey she take dey cook o, we don buy carpet o, even paint wey dem take paint the house o, even ceiling fan o, television o, everything. Now now, na her own room na she dey now. At least for another 1 year, she no go stay family house again. Now now, na her own room she dey now. But problem now, or the challenge, because there's no problem without solution, na how we want to open the foodstuff shop for am for Oliha Market. Our plan was to make sure say make we first make am dey comfortable. Say she don get room now, but she don get room now. We don pay for 1 year. We don buy all the necessary things. Now na how we want to open the shop for am for Oliha Market. But make I go visit am. Overthinking no go solve problem. Hey, hey. I agree to. Welcome, I do well o. God go bless una. So, na your room you dey now? All of una go better o. Na your room you dey now? Eh, na my room I dey. Make we enter now. Make I sit down, sit down. Make I enter, make I enter. Sit down, sit down, sit down. Una do well o. Hey! Una go dey full more more for una o. How una take do for me, na so God go dey do for una o. So your name na Eki? Na Eki. You no tell me your name since then, say your name na Eki. Na Eki. People wey dey watch us for Facebook, YouTube, all over the world, dem wan know wetin we don do with the small small support wey be say dem don take dey support you. Now we say, okay, make we update dem for this first level, wetin we don do before we know how we wan take go open the Eki, business. The business. Na that woman wey dey sell water, wey dey sell pure water, say she dey get 240 naira a day. Levels don change o. Na God. Levels don change o. Na do well. Na room she dey. Na God for me. Now God o, na him send am come. God do am for me o. Na do well o. How una take do am for me, na so God go still do am for una. And those people wey don help you since then. Eh, na so God go still help them. Na so God go still help them. They will still get their own more, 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 more. They all go better. Now, we don pay for this room now. We don pay for 1 year, yes, plus house, plus light bill. Shey that na true? We don pay for 1 year. Na true, na true. This phone. Yes, na better phone. Na better phone. Yeah, yes. E dey make fuku, fuku, fuku. We still buy big phone for her. Then we still buy pillow, abi? Yes. Then see television. E dey. See television. We buy television for her. See gas, see everything. See the gas o, see the gas. Point the gas, point the gas. See the gas. When you take dey cook rice, fried rice, ogbono soup and egusi soup. Then this ceiling fan, the ceiling fan dey blow. E dey blow. The ceiling fan dey blow. E dey blow well well. I dey enjoy am. You dey enjoy am? Yes. Hey. And this thing, eh, take dey sweep. Okay, bring am, bring am, bring am, bring am, bring am. And this one wey dey take dey sweep. Wey dey take dey sweep. Say make Sasa not today wey dey take dey sweep ground. Take dey sweep. As I don use shoe enter your room now, now you go sweep am abeg. Okay. Na do well o. Me myself, the thing surprise me. We must thank Baba God o. Na God I wan go. The way God take locate your helper. Na so. But e never finish, my people. If God do am for me finish, I know wetin I wan thank God. Eh? I go give God thanksgiving. Eh? Yes. Okay, now. I go thank my God. Wetin come? Nothing wey God no fit do. Wetin remain now? God like me now. Eh. Wetin remain? Pot no dey. Eh. This, we go fit gas. Eh, no, we go do all those ones. We go do all those ones now. Na the shop now. That shop for Leah Market. Say you want to dey sell food stuff. Eh, I wan come dey sell. Eh, now the support wey she need now. Na how we want to open store. The store for market for am. Na food stuff she say she want to dey sell. Eh. Like rice, beans, oil, ogbolo, egusi, oil, red oil, groundnut oil, Maggi, all those food stuff wey dey dey. Dem go come give am Eki Eki stores. We'll give am Eki Eki super stores. Oh, na so. Your food stuff center. Na so God go do am finish. That I go enjoy my life. So, I go dey like so you still believe say God go fit still use people to locate you and help you? I believe. You believe? Yes. My people, in case you wan help this woman, I believe well. If you wan help this woman now, anywhere you dey for the world, the account number wey dey show for this television, na you go call. Yes, now the account number. No say we go do this thing for where we say mo. NIN. Eh, we don do am. And dem say e go soon come out, abi? Eh, e go still. Once e come out, dem go come give you phone. Once that number NIN come out now, we'll give you your phone. Your phone don dey. Now make that NIN come out. Okay, make e come out. So that we fit buy you phone. Now the account. You still get phone. Yes, na people all over the world, dem wan talk to you o. Dem say dem wan call you, make dem talk to you. Abi, na do well. So there's nothing. Na because of that phone. There's nothing God no go fit do. Na God. If God wan wipe poverty, wipe that suffer, Na so. God no dey look back. No dey look back. And e don happen to you so. Na so. So you go continue for your life to dey thank God. Now the account number. God know say my mind clean. The account number na GT Bank. Na so. GT Bank, and the account number na 0033560969. Make I call the account number again o. GT Bank, for you to support Eki wey dey sell pure water, because right now she don dey her own house now. Na to open the shop for her now. Na so. Na GT Bank, account number 0033560969. For confirmato, call my number, whether na for WhatsApp o or Telegram o, the number na 08055407359. That na my number, whether na WhatsApp or live call or anything. Call my number to confirm. Then the account number na GT Bank, 0033560969. E be like say if God do am, we go buy. You no get AC for this your room. This fan already, generator. Light no dey, dey hot o. If I dey turn. If I dey turn, all this my sweat go disappear. E go disappear. Nothing wey God no fit do, na God get power. Na God get power. Yes. Na God na him get power, na him use you to me. Eh? Na so God do am for me. You know say every day na I dey pray to God. Na I dey lay down for God dey pray. How your daughters now? Dem don go work. As this thing come happen, wetin people come dey talk? People surprise. People still dey jealous me. Eh? For this street. Eh? They still dey jealous you. Fine, fine. They still dey jealous me. They surprise the way God wan take do for me. Who dey cry, dey cry. Who dey cry, dey cry. Cry. God still dey do am for me more more. So as people God dey do for you, they still dey jealous you. Na jealousy. Iwe gagboma, iwe gagboma, agi senteri abe ma se o, wa giaga we mi ese. Na true. Edi oya swear, matter no. Iwe me se gboma. Me be go no gbovo me. Me gi yeke. Me go dama kame kame no. Ogo me wo hiya. And you come still talk say, Usegima. Userima o. Userima o. Sabera rie me usere. Ọna kele rie me usere. Dedo Osanobua ma ti ugbe. Osakpọlọgbe. Ọna osa na wa guy. Ari okpon ari ni. Ami na agi osa Osakpọlọgbe. To support this woman to open that shop for Olia Market, GT Bank. The account number na 0033560969. Yeah, God, hey, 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 hey. Light. Maybe we go buy generator. We go buy generator. We go buy generator. But we thank God for wetin God don use people do for your life now. Sir, make we still tell them. Make dem do well. Na so God still do their own. Their own go still dey full more more for them. How dem take do for me, na so God go still do their own. Na me still dey pray. Hey, this phone na oga. I thank you. So I go continue to visit you. Na so. We pray for those people wey dey support you from all over the world. Na so. May God continue to dey bless them, dey increase. Amen, amen, How dem take dey get am? I mean myself, I pray. I want to see God go still dey do your own. Amen. I want to see the end of this project. Na so. When I mean say I want to see the end of this project, I dey very happy. Say we don fit rent house for you. Na so. We don pay for 1 year. Na so. We don buy phone. We don buy television. We don buy fan. We don buy gas. You dey your own now. Yes. Now. I wan thank everybody for the time una take dey watch us. We still dey with this Ekina Ekibia name. So this woman too, I wan thank her because from the beginning she dey always dey with us to dey monitor wetin dey happen. This woman so na her husband na Eki sister. So she know everything. Sister, how you dey? I dey fine. I know say you go surprise for wetin God come use us take help this your husband, sister. Definitely. But so far so good, you don dey see the things wey dey happen. So how you see am? Wetin you need to talk, thank people and wetin you dey feel say dey happen? Really, the first day I was surprised when I saw you people. But to my greatest surprise, on the day you brought the phone, the gas cooker, the electronics, I really knew that really there is God. I want to use this medium to thank every one of you that have supported my husband's sister to take her away from poverty to light. I really appreciate every one of you, and I pray that the Almighty God will continue to bless every one of you. You will never lack in your life. You will get promotion. Celebration will not cease in your life. In the name of Jesus Christ. Once again, I appreciate ITV for all the good things they have been doing and what God has also used them to do for my sister-in-law here. I'm really grateful. God bless you and all your family in the name of Jesus Christ. I serve a God that is wonderful. Hallelujah. Hey. I serve a God that is mighty. Yo, yo, yo. This God is a good God. Oh, hallelujah. Hey. You can call him that miracle. Miracle Papa. We wan open shop for am for Olia Market, and her name na Eki. Yes. We wan really open the key for am, the Eki for am. So more update, we go dey update una and we go dey update una how we dey waka for our project. I wan thank everybody. Keep supporting her. GT Bank, 0033560969. Osunu, wetin dey happen?